Wali Kota Bandung Ridwan Kamil siap maju dalam pemilihan gubernur di Jawa Barat tahun 2018 mendatang. Pernyataan tersebut disampaikan saat berziarah ke makam Bung Karno di Kota Blitar untuk meminta berkah sekaligus menghadiri undangan pemerintah Kota Blitar. Wali Kota Bandung Ridwan Kamil Rabu siang berziarah ke makam Bung Karno yang terletak di Kelurahan Bedogerit, Kecamatan Sanonwetan, Kota Blitar. Dalam ziarah tersebut, usai mendoakan mendiang arwah sang proklamator dan tabur bunga, Ridwan Kamil juga berharap berkah dari Bung Karno guna maju dalam Pilgub Jabar tahun 2018 mendatang. Meski saat ini belum ada parpol yang mencalonkan dirinya, namun ia sudah melakukan komunikasi politik dengan beberapa parpol terkait pencalonannya dalam Pilgub Jabar, seperti Partai Gerindra, PKB, Nasdem, dan PDI Perjuangan. Dirinya juga akan segera mengumumkan ke media jika ada parpol yang mendukung dirinya. Saya ini kan sudah saya sering kali bersampaikan ya, sekarang posisi saya sekarang Wali Kota Bandung. Kedua, saya tidak punya partai, jadi tidak bisa mengambil keputusan. Karena tidak punya partai dan tidak ada pengambilan keputusan, saya akan membuka komunikasi ke semua partai kan. Usai berziarah di makam Bung Karno, Ridwan Kamil mengunjungi perpustakaan proklamator dan museum proklamator yang letaknya di selatan makam Bung Karno. Dari Blitar, Toto Kidaryono, BIOS TV.